Cumbre de Líderes APSPI huñunakuyqa, Perú suyupa economianta mirarichinqa. Kay watapi Perú suyuwan huk suyukunapiwan rantinakuyninku, 80,000 hunu dólar qullqipa chaninman chayarqun. Chaymi 59% mirasqan chayarqun. 16 8 runakunatam Lima llaqta chaskin. Chaypim APSPI kaqkunapa, suyukunapa kamachiqninkuwan ranrikuypi kamachiyniyuq kaqninkuna tarikunku. 1300 empresariokunawan, hatun kaqkuna suyunchikpi qullqi churanankupaqwan, economianpi yanapananpaqwan chayamunku. Chaynallataq APEC hatukunapi rantinakunankupaq ruraykunata kallpanchanqaku. Perú suyum APEC rimanakuy apakuqpi, mana chaskisqa economía chaskisqa kaq mana rinanta kallpancharinqa. Ichaqa hukkunatawan hukyawaspa rurasqa kananpaq ruraywan. Yanapanapaq kaqkunata publicapi ruraykunawan hukya economiapi yanapananku. 2024 watapi APEC Ciudadano hatutam, Puericultorio Pérez Araníbarpi hallarinanta rurarqunku. Kay ruraymi llapa runakunawan tinkunankuta maskan, chaynallataq hukkunatawan hukyawaspa wiñananpaqwan, llapan peruanokunapaq allin kayta tarinanpaqpas. 2024 watapi APEC Ciudadano hatutam, APEC apakuqpi kananpaqmi Brunei, suyupi Sultán Hassanal Bolkiaha, Lima llaqtaman chayarqamun. Chayraqmi Vietnam suyupa kamachiqnin, Perú suyupa estadonta watukamun. Kay hamusqanpim rantinakuykunawan, qullqi churaykunamanta rimanqaku. Chaynapim qipasanpi tarpuykunapi, hawana kaqkunapi kaymanta, energiakunapiwan telecomunicacionkuna ruranankupi yanapanankupaq rimanqaku. China suyupa kamachiqnin Xi Jinping, Estados Unidospa kamachiqnin Joe Bidenmi, Lima llaqtapi 2024 watapi Perú APEC apakuqpim kanqaku. APSPI economianku achka qullqita churanankupaq kaqtam kallpanchanqaku. China suyupa kamachiqnin Xi Jinping, chaynallataq APECman hamuq 15 kamachikuqkuna, Palacio Gobiernomanta, mana haydiallapi kaywan hatun Chancay puerto hallarinanta rurarqunku. Qillqasqa willakuy El Peruanopim, Xi Jinping huk qillqanta lluqsirqachimun, chaypim China suyuwan Perú suyu aylluhina kasqankuta, yanapanakusqankuta, economiankutawan runakunankupa kawsayninkuta waqaychan. Paymi imayna kawsayninchikpa hukyawasqanchiktawan, Chancay puerto rurayninchik takyasqa kananpaq kaqta rurana nin. 21 empresariokunawan economia papusaqninkunam APAC CEO Summita, APEC apakuqpi, hallarinanta rurarqunku. Kay rimanakuyqa Lima llaqtapa Gran Teatro Nacional wasinpim, 21 economiapa pusaqninkuna rantikuykunamanta, qullqi churaymanta, economiapi yanapanakuymanta rimanakunku. 2024 watapi Perú APEC apuqpim, TikTokpa CEOm Zhou Zishou hatun rimanakuyta rurarqun. Paymi TikTokwan qipa watakunapi innovación digitalpa imayna kananta, hinallataq plataforma llapan suyuman chayaspa tikrachinanmanta, runakunapa musyasqankuta hukkunaman chiqirinanmanta riman. Kay diam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.